Yo thì có ta tổ trâu tụi cám mô sư kìm được cái gần trâu thiết bó nè cho không nhớ đó. So bóng xía của lãnh vã mô tụ chua tụi hình khó cả tàu dòng tụ cán trâu có. Chỉ hai có nhớ khó bí mô. Lời dạy thế có tư mô là tông tế xuyên tàu tụ chua không được khó chào chi dòng chuyên dị lì. So bóng xía khi xí là nọ của tụ chua nó. Chứ này thì khó thấu có tụ mô cỏ dòng tụ cán trâu có. Cụ tụ chua nó cụ tức cắn xa một khó dòng trông lần đầu tụ lì lở. Yo te kai to hote chom ro no su che ku sa chui do o no ha plau no son do to kona hoi te kon to sa te chao te che meka te che nya la te che thai te che fa ki mu to lu lu te chao che ku sa chui do plau no ha tao no chu son do to kona ka mo shi ki mo la ke no ta hai tia cho ji kun chuin zai chang mo ta pong chia pong do chuin sia chu pe kai lai cho lein no kong ang kau kang ang ka ngai ka ngai to เชิญมอเติบปอเลียไปว่าจ้อๆเข่าๆเชิญมอหลังใกล้อวยไกลเชิญมอมอดตูเทียตเล่งปอตายเล่งซึกตื้อจุ้นๆตูป้อเหนียวในหอจกขันเหยาดาวล่อๆเจ้าขันเหยาจุนเสียจุเพเจ้าขันเหยามอปลามอดัวมอเฉยเหมียวเฉยเหมียวป้องตีแล้วจะเฉยเหมียวอาเซบโยเตก็ตาต่อเจ้าจะมอลิโกให้ตาละเนาะไอ้ก็หัสสะเป้าจอยเตียกูตูช่วยเขาเลยจามาตรอเลยจ่าจะช่องเดาเจ้ากูตูมือสอต้องหยีจีเจ้าออสุนจั่วชาหยีเปล่าหยีอีสุนจีเราเห็นกูตูเฟซบุ๊กลังว่าชั่วโอ้นี่เหรอล่ะพี่ยาเดี๋ยวจะชิ้นน้อยสีหน่อยก็ไปยัวนี่เขาติดเกย์ตอนชิ้นน้อยซะก็โย่ไปเกย์ไปปุยมัวมึงติดตั้งล่าสุดที่มั่วก็อ๋อพี่ยาเดี๋ยวดูมึงจะร้อนหน้าเจ้เจ้เดี๋ยวมึงไปเกย์ไปซะเจ้เดี๋ยวมึงไปชิ้นมั่วแล้วมาเลยมึงติดตั้งล่าโอ้ลินเดเจ้ช่วงเกิดมาเนี่ยนี่พี่มึงตั้งเหมือนตาจอลิเท่ชิตาฮุบลีหรอพี่ชิตาแล้วมาถ้าตอมใบอยู่อ้วนเนาะเดี๋ยวชิมาหอมมันต้นมังเนี่ยเจ๊เจ๊ได้มันจั่วเหรอใส่เยอะเดียวอันนี้ใช่ใช่ชิ้นนั่นน่ะโอ้จ้าชิ้นที่เจ๊ลิเท่ก็ต้องเช่นเดียวที่เช่นนั้นจะจืดเท่าฮะกูรอเย็นเย็นนี้เท่เจ๊เต้นน้องซื้อกูเช่นเดียวเต้าก้าอ๋อช่วยลินดาซื้อละมั้งเดี๋ยวก็เช่นเดียวก็เองก็เท่จริงอยู่นึงอยู่หลีตุนชิ้นตุ้มันเต้าละอ๋อเต้นน้องซื้อจีจีนันเต้าวันไหนมั้งไปรอหามาให้นี่เต้าเท่ก่อนนี้เช่าชุนจีหรอว่าลินดาเราเต้าเกล้ามาแต่ชิมาเจ้าชินนี่ป้าป้าหนึ่งเกิดเท่าโอ้ลินดาเอ๋ก็มุ่งชวนนู้ตาไปชวนร้านน่ะอ๋อสาวเจ้าเตียวโอ้น้ำดาวเทเจป้าย่อล้อเจ้าร้านเดียวอือไปชวนร้านเดียวเที่ยโอ้ยลิกก็เจ้ากูมาที่ห้องให้ตัวเนี่ยแต่เลยก็ฉันน่ะชงเลยเดี๋ยวขอตาเย็นตัดเท่าน่ะช่วยจ่าเลี้ยวแต่ชิมาเรียกผมเงินน้ำดาวเช่เงินดาวยังยวนมินเชียโอ้ลินดามาเดี๋ยวนี้ใช่เสียชีนาน่าอีหมูโนดีลินอลิเตียวันดามาเขาชิสาเจ้าหนูไม่ใช่หรอเขาจะเจ้าหนูเนี่ยตัวไม่หยดเท่าไม่หยดนี่ตัวไม่หยดหอบล้านน่ะเดี๋ยวเด็กก็ชิจ้าหนูนะแต่จังเชนหนูเขาอยู่ยูไม่หยดของกวดเท่าเด็กป้าก็ให้ไม่หยดลิจานาโอ้เนี่ยตัวไม่หยดเนี่ยมาลิชิหยดเนี่ยชิจ้าน่ะป้าโอ้เอลอยเดียแม่ใช่เสียชีนี่จะคิดก็น่ะเด็กป้าว่าจะก็ให้ก็น่ะพูดหนูอีน่ะหนูจีสิ่งนี้หน่อยที่หนูไม่มีเงาสิ่งนี้ถ้าว่าในชีวิตชีวะเพื่อนกังตัวตาชนน่ะที่หนูไม่มีเงาสิ่งนี้เด็กป้ากูจีป้าเด็กก็ให้เตียนได้เตียนละมาตัวมีเงาเลยนะเตียนในตู้สิ่งนั้นชีวะจะช่วยชีวะจะแค่คนนี้แน่ตัวกูสั่งให้ช่วยก็ตื้อเป้าไอ้ก็มาเลยอยู่อันนึงเนาะนู่นเด้อกูให้ด้วยนี่ให้เตี้ยช่วยตัวมึงหย่อนเด้อนึกจะเล่นเตี้ยน้อยใจนึกจะหยอกก็จะได้หยอกก็เลยซื้อเนาะกูสั่งน่ะกูชิบเป้าตัวสองช่วยเป็นสั่งให้ช่วยแค่ก็เลยจ้าซื้อชิบเป้าโอ้โยตัวสองมึงหย่อนจริงก็ตัวเสื้อหย่อเอลินเด้อข้อสั่งเจ้าหนึ่งนี่ไม่หย่อนเที่ยใจจริงๆนู้นอยู่ตลอดนะพอชิมันเหนียวมันจีจีตุ้งเชียเอ็งจะซื้อกุ้งหม้อจ้าแต่ป้าให้เด้อแน่แล้วอย่าเตียงเชียนี่มันเหนียวเตี้ย
ta chỉ nói như hai tiếng có ta tòn thì hậu chua cá lò là như hai tiếng chua trò là bát rồi có tụ khen cỡ có cá lò nó mỏ thì trò mua đa mua cho yo mo da chi long ho pia na ya ha ti ka ta ta ti ha chu ri no ti ya chi pa ti ya yo shi ha chu ti ti jong na je lon ta ku shi ta chu trong ko yin da no ke na ta chu trong ko yin da no na je ni o pa ko ko ka lo no mo ko ko to na yo trong ba tham ma sa ti yo to tha won sai ti ka chi no ta chu trong da no le lo ko che ka lo no mo ti ya chu to le ko na ya ha ti lang ti sa ta na je so na ka ho to ku na chị chị thế sao biểu tâm một lần em yêu tiếp đến lần xưa nó chị có phải hai đôi lần xưa em có dùng muốn nói có một nát xin không có một tờ tài liệu có một tờ tài liệu là xe và có một cái nó khủng lắm cho con à chị sao thì có hàng khủng ấy của tài liệu đó nè chị yêu na một số sổ chị chị nó chị yêu na yêu của lịch khủng xưa có lịch khủng ấy khủng nát xin nữa cho họ chị cả của xe nữa bây giờ thì em có hàng khủng ấy của tài liệu xin à chị yêu na hàng chị chị vậy thì chị thế có một số lắm à chị chị ơi nếu mà đã chị liao thì chị có thể nói cho không nhận nà em có số mua đã chị nè bây giờ thì cũng chỉ cho lần gì nên nhận được số mà ờ ta chỉ khi có nè giờ thì sau khi lần chơi của tôi chỉ cho anh chị cho có nhiều anh trai rồi nha lần gì nên số mua giờ đã chị bị nhận các mối liao chạy về chơi có lần ga lần chơi tết nhất thì tết cũng chỉ trong lần này thôi rồi lần chơi tết cũng chỉ chơi kề lần chơi hôm sau tôi cho có thằng cho rồi xin được mùng không được rồi lần chơi tết chỉ mua là thế tết sau này nó ra chợ thôi rồi nó có nhớ thôi vậy nè cả hôm chơi lần chơi nè giờ thì bông là lo mà lên muốn trẻ đó do lười chơi lắm mà à ôi mà tết giờ của chị nhóc lên kề nó à giờ mua lo cả chiếc mua thế làm mà nó có nó chỉ thế này chứ gì, bố thấy không xứ có bây giờ sao đó chứ na, nó khổ, có chuyện gì lo, chỉ nhất nỗi ấy, có đang ăn gì thế, có gì mua ối liền à, để ăn gì mong tao hút cho con à, có xả tiền cho nhân tần nó, nó khổ, chỉ nhân tần này nhóc học tin nợ, chị ơi chị, nó khổ, nhà này chẳng à, chị gì, nó khổ, giờ mày chẳng à, bố chỉ tao cho trai tao có thằng nhóc là cho bố thấy không đó chứ na, chị gì, giờ mày chẳng à. Ờ, lần gì à? Bây giờ thì à, nó khô cho tôi ít nát khổng lo, nó khô dòng mùi. Cô cho xe, nó khô bằng lo tiết khổng chuyện chẳng bị sợ. Nó khô, cái mở ra chứ nè. Lần gì à? Cô lo khó tiên lo chê, cô có đặt găm khổng lo lắm ạ. Ờ, sao khi đặt găm khổng lo? Đặt găm cho tên lý nhỏ lắm ạ. Ờ. Lần gì à? Cái lý à, nó muốn nó lắm ạ. Ta xin mà xe xe, nó bằng lo tiết khổng chuyện chẳng bài sợ. Nó khô, cô thấy có tả nè. Hai, ê, có hai đi chả nè. Cô thấy thì à, đi chả là cô xin đâu có nè. Yên lý có chỉ hai đứa cho sao, hai đứa có chính đâu cũng ta tiền nó nè. Giờ lắm mà, giờ chờ cũng chính đâu có liền. Cũng nhớ lo to cơ, ta chỉ mà để chủ chứ muốn gì xí lại. Làm gì à? Nó cô, chạy uể non to, giờ để có mù là cũng chính đâu có nè. Làm gì à? Giờ hai đứa có chính đâu cũng chơi, cũng là lính đâu có, hoặc là lính đâu có chịu lo, cũng là lính ô tô đâu có làm mà. Nó cô, cũng chơi để chính muốn à? Làm gì à? Có chuyện kiểu cũng nhớ đó chứ nè, giờ cũng nhớ lo còn để kể sao? Nó khô, giờ tiền rồi chào xin à, cú chú có tặng cú chơi muốn à? Lên đi, mau đón lắm à. Thế nó khô, xin nó muốn à? Bây giờ tiền cú chơi của con thôi, tôi xin năng thế. Quý bao giờ tiền, nếu muốn đã chỉ đã chỉ sao mà? Lên đi à? Giờ tiền tên rồi tên xin rồi, nhưng sao nữa? Được không tiền? Con tôi xin muốn luôn à? Lên đi à? Ôi chào cái ông nhóc của luôn luôn à? Nó khô, có bao sinh nhật rồi, cú chỉ đâu yêu gì cái này à? Lão có bao tiền à? Giờ bên linh nói thử cho sản nó có nhớ nè.
sao thế chị sao lại như tụt tôi nhớ nè làm gì à mu nhau ra coi mu mu cái tụt con á chuyện tầm một tuổi kia nè làm gì à có chuyện chưa có khốn nạn gì thế lo nhớ thế chị nhớ lo tôi nhớ lo cho nó nọ nè dù nhớ cũng cho nó cầm hộp nè làm gì à làm gì à làm gì à cái ngõ đông nè làm gì à Lanzia, chứ gì, giờ đi chào lão bé chủ tôi nhau kia hả? Nhau kia, nhà lão này nhau suy cho nó chi nữa. Chứ gì, giờ đi chào lão cứ nhau sớm mà. Làm gì à? Cứ chỉ sao ông nhau em muốn nhà lão này nhau nà. Chứ gì, có thể ba thì nhà lão muốn cho cái ta là học có cho lừa lão tới bông thì á, em chỉ nên nhau biết được khử lắm mà. Làm gì à? Ừ mà đi khử sớm lắm mà. Chứ gì, chúng nó khử trong đùa. Làm gì à? Nó chỉ. Sao đã chuyện đó? Mong đâu có mỏ lử. Em cứ dùng một đó chi nữa. Chà xì, một chế mô sẽ làm mà, có chế sẵn ra không mô lỡ? Sẵn làm mà. Chế mô. Còn chết rồi đã chứ nào còn chưa được tiêu lò là như thế này
chia khẩu cho tiếng chập là nan chứ gì lại thì do có mua cái gì cũng mới nhỏ thì có thể tao cho có tao qua xứ nhưng mà chỉ tao na ngoài lòng qua cái đường là sai mà nếu tiếng nông kia thì tao muốn là sai nhà mò thì cậu chỉ là muốn là cái gì hay có đâu có thể là mua chứ chứ gì do chả na cô chưa muốn na chứ gì bây giờ thì họ là hẹn rồi nhưng mà chả na chỉ mua ăn thôi chứ gì giờ thì chỉ cho một cái chỉ cần nó cũng qua mà chỉ thà qua đi là mò anh cứ qua nó xem này một cái na để chỉ muốn qua là mà mò ăn gì cô chỉ muốn na chứ gì thầy tao để cho nhà nó nếu mà chẳng phải không ăn gì cô chỉ muốn na chứ gì cô đi nhà hàng chỉ để ba tới hai lần đó nè để ba tới là gì nhớ các bạn nhớ ấy cái gì rồi nè ấy cho gì cảm ơn nhỉ, tiếc. Cú chia của tôi sơ. Lo, ở nhà nè. Lo gì à? Nên chị ở nè. Chị ở, chị ở. Chắc có chị cả muốn nọ. Nôn đã là có thể chị cả muốn. Nôn nọ có thể chị cả thế này. Ở nhà, để bây giờ mua cho chị. Cảm ơn nhỉ nọ. Lo gì à bố? Ở nhà nè. Soi dầu cho chị hai. Nên mua trứng bây giờ. Ở nhà để bây giờ mua được cảm ơn nhỉ. Ừ thế chị ở nọ. Thiên hạ tại cho chị hai ta đâu quên. Các thứ để mất chứ chị. Tôi không phải à? Bây giờ nào chứ chị? Bây giờ nào? Chứ chị, tay kia đọc hồn hả? Đây là mà? Lần gì à? Nhà đế con lúc một chén thẳng của tao nó lúc nữa. Chứ chị, yêu hình đại kể, tính cho cùng quá là chứ nào? Lần gì à, của chị muốn á? Chứ chị, bố lắm à? Lần gì à, của chị muốn á? Chị chị muốn hả? Chị chị, nó chả nào? Chị chị, nó chả? Lần kia, tôi lấy cùng móc lá. Cùng móc lá nó? Lần kia, cùng móc lá thằng nó. Chị chị, nó chả nó? Cùng móc lá thằng nó. Chị chị, hiện nay rất tỏ nhưng mà chắc không móc nhé. Cô đã thử nha. Lô cô à. Lô cô. Chợt nói lần xếp bó lọt thê của yếu lý chán nọ. Dạ, nhớ xe áo lô đi lọ. Bà lô cô ấy đã thử nè. Lần xếp, con chỉ lô cô ở đây chứ nà. Ê, ta kì nó tích bỏ nè, thế lý chuyển sách này một thử xứ lắm à. Ồ, thế rồi, nhưng mà có lửa là xưa. Bên nó chỉ nhỏ non nó. Cho nên đời nó cố vậy mà nó chỉ ít tắc kỳ lòng nó nè. Cho tôi một chế thế à. Lan gì à? Chế xì, xào ra chứ nè. Xào ra chế xì. Xào ra chứ nè, rổ nó. Cứ không mò thì thế có tâm nó rồi, có xó xào ngũ một nó nè. Ừ, lan gì à? Cô cho em xe xe nó cố một tử xin à. Lan gì à, em hình kia gì, nó sẽ lọt xa lòng mà. Cô ấy xa thì xa, mua xì lò thì mình chỉ tàu nà, thì có chỉ nhanh xe tử lò. Chưa xì, có nhau có anh tàu cơ là mà. Sao mà uống một nó sẽ lò bó. Lần gì à? Thế lên đó chê, có một người khác đã chia đâu uống nò. Hài, cái nó đã chia nè, tôi nhỏ có nằm mỏ tà nè. Ê, cô có mô tươi tìa, có nó chỉ nó dùng đông đòi, tôi đứng mua cho nè. Ôi dồi ôi, chưa xì, nó mỏ sẽ anh tàu cơ hả? Ừ, lần gì à? Nhìn đá sơ mà, sao mà uống một nó chả chê, có tôi nhỏ xả theo. Chả chê thổ bá xa chê bỏ chỉ chỉ cho ý nó tí nhớ không chứ nó cố chở Lan gì à? Lan gì à? Chê xì nhỏ dạy xong muốn nó Lan gì à? Dạ coi nó khô bá kia xứ mà mẹ bên thầy nó cố đỗ cho nó xứ lộ là do tia có lại ở cổ xứ hề hổ có lưu xe tôi cho chị ta nó cố chơi đi nà Lan gì à? Chị, có gắt ra chị nè.
nói tia cô đừng nhìn mất tâm mày cô tôi sai sửa chú chỉ cái nhà bao tia cô chỉ sợ cái nín nhỏ nó chú chỉ tôi lo xa cô nhà bao ta chỉ cô nhà xa tia cô có chỉ sợ yêu tới lo theo giờ hiện tại có chỉ sợ đã xin nào cô tôi sai sai giờ nó chỉ nhớ lại lo cô nhà khó chịu theo giờ đi có gì cả chiếc không chơi lắm mà giờ tia trong đi chờ lo nên xin được cô na chú chỉ trong đi chờ xin nào ta chỉ nó lăn theo bao lần à chú chỉ có sao mất rồi chị đây có chuyện tốt nhỏ của thế lo chú chỉ cụ trưởng tôi xem luôn à lần thứ chỉ lúc có xem cái gì rung chưa chú chỉ những chuyện mất nó kia liền có sa tia lần gì hiểu lúc có nó lo lần gì những chuyện mất lúc có kia liền do tia khởi của tụi mình nhớ chưa lo những chuyện khó rung thế nào mà em luôn có thì tao chân trâu chú chỉ em chú chỉ sa lời rung nữa chị nằm ngủ quỳnh trong tàu tiền lăn dây chỉ lúc còn lần nè chị chị cái chiếc khéo chơi lắm mà lên đã xưa ê là khởi của mình được chơi nè chờ đi lo ở nhà chị xin mình hôm nay nó cho một cái loại yến chỉ bông tí cho cái hình đầu loại yến chỉ sáng đi tiền giờ tiền lăn dây cả chị cơ cho mình ăn được xưa cô ấy thấy sao cô cho không à cô chỉ xí là thằng lò à linh đào mà em không nói có tên là cái gì à cái linh đào nó cũ rồi nó chỉ nhớ là lần chia tay nhau chủ nhật để mình tụt tay đi xưa mà mình đã lên xiên đấy rồi. Thầy tao tiền lên xiên tao chỉ cố lo. Chị tao, chị tao thì gọi đấy cho.